Di sini kita ambil lemak biji sebanyak 3 kali. Nah, di sini sudah ada 4 dan 4. Nah, coba sekarang dihitung hasilnya berapa? Berapa? Iya, pintar, 12. Sudah paham? Jika sudah paham, Bu Guru akan membentuk kelas ini menjadi 3 kelompok. Nah, nanti masing-masing kelompok akan Ibu Guru beri soal, lalu kalian diskusikan menggunakan potongan biji ini tentunya untuk mengerjakan soalnya. Setelah itu hasilnya nanti kalian sampaikan di depan kelas. Paham? Ya. Bagaimana, sudah selesai? Ya, coba kelompok 1 maju untuk memperagakan atau menyampaikan hasil diskusinya. Ya, berapa? 3 kali 3. Berapa hasilnya? Iya, 9. Tepuk tangan untuk kelompok 1. Jawabannya benar, luar biasa. Semoga nanti kelompok yang lain bisa mengikuti ya, bisa menyampaikan hasilnya dengan benar dan tentunya bisa menghitung dengan benar. Nah, hari ini